Kailian, intay pagkakaisa na butusan, Maximo Babet Limbaga Jr. para miyembro ti Sanggunian, numero 9 kada kita balotasyo. Babet Limbaga Jr. para itinadurduras na ululimag ken narangrangay a pagilian. Intay kadibutusan, Babet Limbaga pagayam, si Dada Anti agkasapulan, mang taripato ti masakbayan, napudno iti serbisyo, Babet Limbaga anadungo, numero 9 tabalotasyo, Babet Limbaga tandaanan nyo. Napnapno ti arapaap, mang pasaya at ti panagbiag, Babet Limbaga iti sungbat, tapno daytoy ket maragpat, Babet Limbaga kailian, numero 9 tabalotam, para tinarway amasakbayan, intay ko mapagkaykaysaan. Babet Limbaga wen Babet Limbaga ti butusan, mang damilit lintek jay konseho tay kailian, wen man Lukina sirib namnam sek di agpaatiw ti siya sinuman, Babet Limbaga ditay kumaliplipatan. Wen kailian, ditay kadliplipatan, Maximo Babet Limbaga Jr. inton Mayo 13, mapangnamnamaan namang isayangkat ti programa para iti edukasyon, skills training para iti livelihood, turismo ken dumapay, Babet Limbaga Jr. para Sanggunian, numero 9 di tabalotasyo. Babet Limbaga wen Babet Limbaga ti butusan, mang damilit lintek jay konseho tay kailian, wen man Lukina sirib namnam sek di agpaatiw ti siya sinuman, Babet Limbaga ditay kumaliplipatan. Intay kadibutusan, Babet Limbaga pagayam, si Dada Anti agkasapulan, mang taripato ti masakbayan, napudno iti serbisyo, Babet Limbaga anadungo, numero 9 tabalotasyo, Babet Limbaga tandaanan nyo. Napnapno ti arapaap, mang pasaya at ti panagbiag, Babet Limbaga iti sungbat, tapno daytoy ket maragpat, Babet Limbaga kailian, numero 9 tabalotam, para tinarway amasakbayan, intay ko mapagkaykaysaan. Intay ka di pagasatan, Babet Limbaga isang gunian.